Croeso mawr yn ôl I faes Eisteddfod y Garreg las. Llantwd ydy'r lle yr wythnos yma, a heddiw mae yna 4 agora i'r rhai 30 oed a throsodd wedi cyrraedd percu'r haf. Dwi'n hoff iawn o'r disgrifiad yna o'r meysydd hyfryd yma yng ngogledd Sir Benfro. 2 gôr, da ni wedi gwrando arnyn nhw'n barod o'r brifddinas. Rwan, da ni'n troi tua'r gorllewin ar gyfer y Cantorion nesaf. Dyma chi Cantorion Pentalar o Orllewin, Morgannwg a Dwyrain, Sir-Gaerfyrddin. Cantorion Pentalar yn cyflwyno gwaith y Robert Arwyn adre nôl. Maen nhw'n dod o ardal eang o Bortalbot I Landeilo. Ac nesa, maen nhw'n perfformio o'r alaw Africanaidd, Cerddwn Rhagom.
Yr alaw Africanaidd cerddwn y rhagom. Y côr yn cystadlu yn y gystadleuaeth yma am y trydydd tro ac yn awyddus i blesio'r tri beirniod Mary Pritchard, Awst Evans a Paul Miller. Dyma llawen hewch yn yr iôr i gloi. Llawen hewch yn yr iôr gan Gerwyn Thomas yn cloi rhaglen Cantorion Pentalar. Geraint Williams yn cymeradwyo Meryn Williams wrth y piano a'r côr. Mwy o berfformiadau wedi'r egwyl.